2, 3, 2, 2, 3, 2, 2, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Ah. Olahraga nyantai, enak begini olahraga. Jadi tuh buat orang yang tua-tua juga bisa olahraga. 1, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Buat ke pinggang enak olahraga. 1, 2, 1, 2, 3. Segini juga alhamdulillah berasa olahraga. Nah, habis olahraga beres-beres. Nah, beres-beres, bersih-bersih, kita rapihin lagi. Nyapu lagi, nyapu lagi, nyapu lagi, nyapu, nyapu lagi, nyapu lagi, nyapu, nyapu, nyapu lagi, nyapu, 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 nyapu lagi, nyapu, nyapu lagi, bersih, bersih, ayo bersih, bersih, duh, bersih, bersih, semua bersih. Nah, ngopi, ngopi lah, bersih, enak ngopi dulu. Luar kita, ah. Ntar aja, ntar aja. Nah, ngopi dulu ah di luar. Tadi ngopi panas-panasan. Nah, ya, tumpah lagi kopinya. Ya, ayo deh. Enak-enak ngopi tumpah, wah bikin lagi deh. Di sini, babe-babe, kasih tahu kopi panas juga ya. Aki-aki sini nyenggol nih mau ngopi tadi, ah jadi tumpah. Ah, gimana sih, Ki? Orang mau ngopi disenggol. Nah, mesem lagi deh nggak ngopi. Kacau ya, aduh udah panas-panas mau ngopi. Tumpah. Nah, Ki, bikin lagi, Ki, ya. Bikin sono. Ya. Dia ngejatuhin kopi, bukannya beliin lagi. Eh, mah Selalu sendiri. sini. Orang kita belum ngopi. Ngopi udah ditumpahin. Ah, mak kita kopi dulu. Emang aki-aki kerjaannya men. Aneh men gini aki-aki. Udah ngopi. Ih. Main game ular-ularan dia. Oh, emang main apa? Ya, terima kasih ya kalau bisa. Salam dari Bang Min Sikilat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.